بسم الله الرحمن الرحيم. Arafat, Larabi. De lopinion. Kan bann oulama diverze lor la, apel sa masla ijtihadiya. Masla ijtihadiya vedir size a interpretasion sa. Nou pena text kler lor la. Se enn issue kontanporin. Lontan pa ti ena sa size la. Parski sak dimoun pa ti ena kominikasion, pa ti ena, vedir, mwayin de, vedir, kominikasion, mwayin de verifie, vedir, avek bann teleskop, et cetera. Alor, sakenn ti pe fer Arafat dapre zot lalinn. Me azordi, akoz ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou bann avanse teknolozik, la, size la ki finn vinn, vedir, enn size ki debatable. Alor, bann oulama kontanporin, zot finn diverze. A tit dexanp, Sheikh Bin Baz, li dir bizin swiv Arafat dapre Larabi, dapre Arafat Larabi. Alor ke Sheikh Uthaymin, li dir non, sakenn fer dapre lokal. Ou trouve? Savedir ena diverzans lor la. Savedir si ena diverzans lor la, se pa enn kiksoz pou diskite sa. Sa bann form de diverzans, kan ou trouv bann oulama pe diskite, sirtou bann issue kontanporin, nou pa lager lor la, nou pa vexe, nou pa fer figir. Ou'nn trouv bizin swiv Larabi, tan mie. Lot la inn trouv lokal. Be li fer li, kot ou, ki fer ou bizin gagn enn problem ar li? Sakenn, vedir, fer sa ki li finn konvink. Sof ke ena bann lalwa ki atase avek sa ki bizin fer boukou atansion. La, par rapor a Arafat Larabi e lalinn Larabi, ki vedir, Arafat dan Larabi, li pou 2 zour avan Arafat Moris. So inplikasion, bizin fer boukou atansion. Bann ki pou fer Arafat ansam avek Larabi, ki vedir le landime Arafat, se kwa? Bakrid. Le landime Arafat, bizin koup bef. Savedir komie zour koup bef? Ena bann oulama dir 3 zour, ena bann oulama dir 4 zour. Si nou pe swiv Arafat Larabi, ki vedir le 28 Arafat, le 28 Arafat, le 20 Bakrid. 28 Arafat, 28 Bakrid. Ok, dizon nou dir le 28 Arafat. Savedir le 29 Bakrid dan Larabi. 4 zour. Le 29, le 30, non, le 28 Bakrid. Savedir Arafat, le 27 dan Larabi. Le 28 Bakrid, nou koup bef le 28. 3 zour Tashrik, le 29 Bakrid, le 30, premie, le 2. Koumsa mem la, ki dat Arafat Larabi? Le 27. Savedir le 28 Bakrid Larabi. Nou koup bef le 28. Nou koup bef le 29, nou koup bef le 30, nou koup bef le premie. Savedir 4 zour. Le premie, dernie zour. Par kont, nou, nou pou fer Bakrid le 30. Le 30. Ekout bien, bann ki pe swiv Arafat Larabi. Savedir si nou pe fer Bakrid le 30, nou fer Bakrid ek nou pei, nou. Parski sa se dapre hadis. Nou fer Bakrid dan Moris. Si nou pe fer Bakrid dan Moris le 30, nou ena 2 zour pou koup bef selman. Vedir nou ena le 30 plis le premie. Fer atansion, hein. Normalman, Bakrid ena 4 zour oubien 3 zour. Akoz ki nou pe swiv Arafat Larabi, 2 zour inn fini perdi ladan. 2 zour inn fini perdi parski nou pa pe fer Bakrid landime dapre avek Larabi, nou, nou pe fer Bakrid kan? Avek Moris. Savedir la, fer atansion, 2 zour inn perdi ladan, res zis 2 zour. Savedir nou ena Bakrid le 30, Bakrid kan, Moris? Le 30. Savedir zour Bakrid, answit nou ena landime Bakrid. Fer de. Kifer zis 2 zour? Parski ena 2 zour nou manze laba. Par kont, bann ki fer Arafat Moris, pou li pena problem. Li fer Bakrid le 30, li fer koup bef le 30, li koup bef le premie, li koup bef le 2. Sa pret dapre mazhab Hanafi. Dapre Koran Sunna, ziska le 3 osi li kapav koupe. Savedir si ou pe fer Arafat Moris, ou ena le 30, koup bef, le premie, le 2, le 3. Si ou pe fer Arafat avek Larabi, ou ena koup bef, Bakrid le 30, le premie, se tou. Ou koup andeor, savedir ou sort andeor Bakrid ou. Konpran bien? Sir? Ann fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou lakonpreansion. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.